Kei te karawhiua hoki te rohe o Taupō-nui-ā-Tia e Tāwhirimātea i tēnei wā, me te aha, e kūtere atu ana ngā whakatūpato ki a rātou kia noho pūmau rātou ki roto i te āhuru mōwai o te kāinga i tēnei wā. I tēnei takiwā o te huarahi o Broadlands ki te raki o Taupō-nui-ā-Tia, koinei te hua o ngā mahi a ngā hau āwhiowhio a Tāwhirimātea. He āhua hai tā Phil Parker o te Manatū Ārai Mate, kei te āta tātaihia e rātou. Yes, we've been quite busy here. You wonder where New Zealand's going at the moment with all these events. But this one, talking to the Met Service, is an unusual wind event. We're still working out just what has happened, but they're like mini tornadoes. Āhua ohorere mātou ina nehi rā kia rongohia kua, kua, Kua kaha mai, kua pupuhi mai a Tāwhirimātea i tana hou, ā, kua whati mai nā rākau. I tēnei whare tuku hiko ki te tāone o Taupō, māmā noa ana te karawhiua e ngā hau āwhiowhio mai te tihi o Tauhara maunga. What we're working on the moment is is just trying to get this substation going, get the power going, get the pumping stations going and basically taking it from there. Ki ngā tohu anō a Tāwhirimātea mō tēnei wā. Arā, ka haere tonu te kino o te pā o ngā hau āwhiowhio a Tāwhirimātea mō ngā rā kei te tū mai, me te haere anō hoki o ngā whakatūpato ki te iwi noho kāinga o tēnei wā, arā, kia āta tiaki tētahi i tētahi. Tirohia ki nā nā āhuatanga nā kōrero a te Met Service, ā, he aha nā whakaritenga, ā, me te mea hoki, ā, te kapa Civil Defence ko rātou kei te tiaki i ngā taputapu o te tāone kia kore tētahi e whati. It's still not really secure so it's a matter of just taking it quietly until these winds die down. He āhuaranga anō kei roto i ngā ringaringa o te Tari Ārai Mate me Tāwhirimātea. Ko Hinerangi Goodman, nō Te Karere.